Langtuk tepi LP School asar nung tomon pon det pen ningkan hini pleng jada piam takar beng nong autonomous council pen thang not kikim kerang pon ji aphan kachesik pon ang tek avelan Nijang kar benglong lakha sirkep amreng constituency ke parlo langtuk tepi hawaralong school a hem ka vedet mate repairing redet penajok kacharli ausomaratum kisung katora kachetongna Osomaratum na hok et popurong asaratum matha sitong sekot pen matne chekipum matne tangka masap so chirungsi rongisi thurpak pen temporary mate malom so phanpura chek hobroi roi sita school a hem kimpilo Kedam tang ningkan suri hinira engkoi ke thom jangmi pa chiklo tomon ke the open a job school a hem asar nung tomon japon planglo pining ningkan suri hinira engkoi da pho jangmi pa chiklo anke ningkan hini pleng tanglo lapen labang so berta pherang kya tum humri dam pen berta hong jai along sita me phong thom an berta pangdak panlo lapen tok jeralo sita me pipa jer damlo pubai phit sita me non puanta Karbeng autonomous council pen labang so school a hem ki kim kerang pon thuji aphan ka chisik pon thang nat thek pon long lela Rong asor pen temporary mate malom so phan pura chek hobroi roi sita school a hem kim pipondo bonta non pinning anke ahirin jintak anta hingno laplo lapen arve ke janglote school a hemarlo amatsi langbi side titilo school a hem ke memedet penajok Sining ingting lote aporle awedet lang sita school pen chekak pon nangkok lo pusi langtuk tepi lo thanbang rotne sorterang pen nang pachinitun Lapen Council Authority pen JE Jiten Senar school a hem kimrang pon thunang po pura keramtang jangmipo crazy arni apunachak en ponlo Apunachak pon det apita thang nat kachisik ang thek pon long lang pusi lo thanbang rotne sorterang pen nang pachinitun Rongosor lapen lo thanbang rotne sorterang alang litum pen Karbeng Autonomous Council Kacharibom CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso pen danglok local MLA MSC atuma phan labang so school prap jin pen kikim bipon ja phan pura kachuningri padupo Lapen polling station sitame non si akimilan jongsi school a hem kimrang pon thuthe pulotang te non ke bangji ningkan suri hinira engkora throk ningkan MLA kilika hota bangke nilitum vote mate lo joga thaya velo puta nang pachinitun tangte non drong asor lapen lo thanpang rotne sorterang alang litum pen ang thantun alam thelen nodang ton pen arjik sina adam nang pajirlo surulo ahok lo nilidak lang PPL school lo non ke nili headmaster fi klembom lo peneli Kibang ajuta dun uela ke damtang 2024 April 4 arni sini lidak nang don sing lo la pen non an ni do bom lo pen hala su ni ligi bang put pen stame school hem awe theglong lo la pen non ni ningkan si an par de pen non me siklu tini an ke 23 le lo la si la so dagang bong stame ni ligi than akesung ke nelita phupon ulo athe kedam neli bang we prang ta halap jitu school a hem kikim permanent ladak government tang kiti la hem sane sanung jap plang lo aveder lo neli bang we prang ulo la kan ke thomdak lerang ulo no tasben halasu hinodak na phis tame dak rongasor lapen SMC chelang si temporary aphan Pula kethan bang pu tumphan lapen smart phang kang hona joni pen rongasor lapen SMC committee tum chelang pen alang tum cherung pen stame hirin jinta lapen ke claim ke dam alang tum tang titik kada chipeduk pon pen si lapen poiria hem stame la hai hui la kim pon lo stame la ke kim tang tan kan hi parter lo non a hem ta hinupir lo non ke karlu am ta su FC school hemam ta kera gadin ta karlu sulab lo paten apong ta surab lo amasi dangni li kithan pon stami usumatun lapen ke nili stami nili duk do ulo arvi jang po pulu dang te nil tum suti ta pinang ko ati la kera ka kar jinta la rina long ke kera la ni jok pen potam stami karlu sulab lo empen arpong ta me hinulab lo Asi tomon le asab baki bang pulun te la kiru ji phansi agring thetan khangjang lo nonon ta kiraga ajin ta ke kalu chula pen joni na sun er lo asi non prabjin pen la educational lo chari bom em sara ke hai atum pistame la pen council long chari bom ba dak rong long Sari ponbom leadership atum party leadership and atum pustame
la sua school la hem hala permanent na hem long kuson si kapat tang ponji ma kapat repairing pustame akimi pustame kapat tang ponji ma la su phamsi nil tumahin penta chuning ridun ulo athi dake arbijang lonte school hem aluta non temporary di tu than bo madin tame palang bung plak ti angli tum mo arluam tam nili tum nampak lang longji nangli tum thekon longji lasi men non arbi kijang klun te nil tum ta suti na ko tin te usmar tum ta jumlun titi enten hem arluam ta ekdom palang bung plak ti lo kitun ke dang tum tame tun thek the usmar tum tham ta kitun ponji kidang ponji adim tame ave dake permanent kitchen set putave la penke non temporary la kikim ponadim pustame la arvijang lun te palang buta kitia jeni kitun ke dang tum ta kitun ponji phanta thanga ba se chilong le asi nelihin pen lo ba pu non nil tum dora perlo pualang like dak skula long an nang tun dun nang sirap abang philo la pen pualang li bangke neli arbina thuki do alang li bangke dak KG LKG lahai hui smartung fan ke thana sera dun abang phi lo ICDS abang phi lo sami alang tum am tame usmar bihe kithi pen arbi kijang lopulun te nil tum lahai hui ka pheri du kopen da ke than ta sun pi lo la pen sutina ko ko ki apen sar bothot da ke moheta jithanang lo usmar tum fan kitun ke dang adima hemanta vedet pensing lok empen ke kitun ke dang atum abang phi tum same dak school hemalong tibok het lang ke sogadim ka vitana jo inlong hini ke thompar det si adak lang tibu principal pu ponsi lang sogdam si dak kitun ke dang atum la puson si ke dam tang ta tum bom panan ke sung da nang limen je thani masa limen ke rotneswar tera ke damtang April ciklu 2025 11 ni authority officer satung lo mate authority leader satung council pensina to lo pu council long tiklan bom JE lo dak amen jiten senar pu alangli non prabjin pen school hemalong measurement la pen ga photo endamra wa no non mat kigranang popu lasi alangli 11 April 2025 arni la neli class solibam hut wangsi alang litum la hai hui photo pen ke selok hem along ta measurement and pon lab lo la pen hasu hut ke ninge tikang mate ki pua hut ke la so school hem ke new construction ta dolo la pen ke repairing ta dopo plus kitchen set ta akimi nangram phipo puson si putika sitami non puta non May 23 an le lo stamne thang ta nilitum la suwa puthak nang ke grand punai ban akam nang ke cheng pustame nilitum heklong lelang nelihin pen ba SMC la pen ke da krong so ka do itu ta la so kam nang ke chengi phan angring nilitum chini mate hedam long lela asi non prabjin pen da education long chari bom research stock bisar akahai la pen ke Karbiang long CM Tuliram Sarake hai lapen that party leaders rongalong kat charibon leaders akahai atum pustame akahai pi atum pustame non prabdin pen la so school a hem na patang pi lapen mesen pen usomar lapen il ke thana bang phutum stame ake joy ke longi mate akisung kabide ji phan iltum phan na prabjin pen na patang pi puson te ni tumta ningarong PG la pen in samudi asi non prabjin pen na patang pi phan ang litum phan nil tumai hin pen putho lang tuk CP asentara long LP school kahino yo ini pen si media ako te tumang lo asi media butung pasame churu parlo la pen la dak media ke lang arat tum pasame juniri lo nil tum lang tuk CP ki sung lam chela son hello la si la bang so LP school ahem kahino tang ni kan ke thom mak do lo 2023 April ciklu pen la bang so hem kiru pen same
media ko ti tong sama non son pen purun pilo ada ke wa la si konsil asara phan mate EMCM dum phan chuni padi krim lo si nale tum sama ki thik tang do dulu mene sama un ana ke prapen la sabang so hem kapitang serai phan si chuni lo athema la dak ni tum asantara long akisung tipik lo usumar kiduk ke boy asumarang se la sila asumar bang tahi kha ke nangkok aposi along kachitoy dun admission long le certificate long le la son du kisung dolo la sila bang so hem si tang da prang pute ke dam sang same ladak 65 enrollment dolo same la so hem hin dak yoy ni pen la pen master ke hoy yoy ni pen master bah ni bang lo bang thomak dolo ala tek ki una master sadak bang ni bang sabang dolo sa chedam ju lo la pen la karbiton sa master bang ni bang lo ki than ho he pen du dam pen somanon bang ke enrollment ta videlo la se ni to maki sungalam thela son helo la si ladak pine gari motor heloing padim gali la kheroni to Meghalaya lo lang MP direct black to ping arudo la sina tu kelang la so ala tu tipi kisung ke boy kelang tung same keng selo da la sini tu ngachuniri ali ding piglo 2023 April taring koi pengala da ni tum kisung alamu chukimu lo same no an same la da asima sap thelong la la si kasor sadam palam lilo kasi un ana ke prapen na tum konsil ake thege ding same la bangso lang tuk TP LP school kai ting papido thio phana bang un ana ke prapen chuni ri lo ang limen nili men ke bari long terang la pen nili non mara pu same party long booth committee president lo same ni dam na kok lo so sa dam le lo ni tu ma ke sung nili pasang tong prong penak posi nili tame ni nang kok lo asi non pen purun pilo media ko ti tung bang same ni du nang kok lo la si ka so sa lang ve lo la si un an ke pra pen la konsil ke theding nom phan chuni ri padi khim la pen ke education block asor phan same chuni ri lo alang tu masari phong lo dak ahem ke ru pen cheng lok boundary tang ho pi ne son ti cha pu cha same to report pidun same no an same thang ria long da lo asyun ake prapen konsil tim numpan same chuni padi krim lo la pen education block sum same chuni padi krim lo adak school long ki yuna lang puthak kon kada ki sung bangala son lo dake ki yuna lang ta ve lo yo la hai teacher room ta ve bathroom ta ve toilet aur om no ve I hem ka ve pen cheng lok ke da ka ve son du pik lo asila bunok so same ni tu report pidun lo pen non konsil long ta pidun lo education block long ta pidun lo same non ang khang lat thelo dala asi kang len cholo mene same apor dang bom la pengi sung ke alom su ta chak no da asi la so santara ke sung bangkel la son helo ka chi chak long sin kang thom benak lo asi pir the long ke education ave pulote pir the long ta chi char ne lo la si education phan bang un anak ke prapen atau nu same ni tu long de ke lang parsi phansi chuni padik sim lo bang ke isi bang adak ni tum non lang tuk TP zon asantar iti 3 house do don secretary don thom do amasili tum ba dong APS along ki yok do lok si 53 years lo nikan phokere ke thom lo pedam tang an same no bang ke sarkar tum la tai sinang rapen isi ladak PS ki milong lo APS number 125 same non ke wang 2026 anikan ke ladak MLA election buyok nang po asia ko si chuni bang la hello asia hem ave pulote la polling officer ngi do yedim ta ve ji la si la sa non 2025 26 anikan ke MLA election po masila non apor mathiek lo pini ke me tang lo nasinon la August September am la kim ke pulote ni tum buku yok adim ta vedet po asi chuni padi krim lo un anak ke chat pen
konsil tim tumhan same la pen ke education block same la so hang ka pitang da prang pen school ka develop ye phan la pen ni tum la dak bhuk yok du long ye phan pusini tum ang pa pen chuniri lo Nijang Karbeng Long Hamren Pen Rai Kom Tiso report Northeast Karbi Live.